Masaa ma Avilika ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka ikonyonĩ inya sya nthĩ. Twĩambĩĩa na vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 9, mwei wa 10, mwaka wa 2023. Enda twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo akasinda ũsumbĩ 2027, nĩ ũĩkĩĩthyo wake mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ. Ekali ma Mũono Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui kwenda silikalĩ ya Malombe yaĩlye ũiiti kĩsionĩ kĩu. Mũvĩa wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ kũseũvya komitii ya kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino. Na ngusanĩsyo sya atandĩthya ma kũthyũũkya syĩndũ mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩkinyĩĩa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩ Teorasas Kĩthũku wa Nzomo, na ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngũnengeleelya ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV kw'onthe. Twĩambĩa nĩ kana mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa President William Ruto kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027, akeethĩwa aisindana na ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, na vaikethĩwa kĩlĩso. Mbũĩ aweta kana ĩtina wa mboya sya ndongoi sya Ũkamba ila inatwaiwe kũya Malili kaũntĩnĩ ya Makueni, inaĩ sya kũkwatany'a atongoi ma Ũkamba na kũveta kĩvũthya, na Akamba mayĩsa ĩtĩkĩla kũneenewa naĩ nũndũ nĩmesĩ Kalonzo nũtonya ũtongoesya nthĩ ya Kenya ta President. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mũyumbe Robert Mbũĩ aivingũa mĩlati ya maendeeo sukulunĩ wa Ĩkoleni aweta kana ndeto sya President William Ruto ti mbaĩlu kwa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Nũndũ ndongoi ĩno nĩyĩsĩĩwe Ũkamba na kwĩkwatw'a mũno ta ĩtonya kumya mbaĩ ya Mũkamba na kũmĩtonyelelya vandũ vaseo. President William Samoei Ruto, kazi ya rais moja ni kuunganisha Wakenya wote, tuongee kwa sauti moja. Na ni aibu sana ukisimama mbele ya watu in Nyanza, alafu unaanza kutamka maneno ya Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo ni baba yetu, ni kiongozi wetu na tunamheshimu. Na pia ni mtoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Na Kalonzo pia ni Mkenya. Mbũĩ amwenda President wa ũmũnthĩ William Ruto aeke ũvũthya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩthĩwa ndongoi ĩno yĩna ũtonyi wa ũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba, na ĩna vinya ũtonya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũla ũkethĩwa mwakanĩ wa 2027. Hakuna haja rais kudharau Mkenya yeyote. Lakini unajua alisema ati, "Oh, ati nitamenyana na Kalonzo, ati Kalonzo ananiweza." Dharau Kalonzo. Wacha tukuambie, kutoka maombi tumefanya huko Malili, tumebadilisha jina ya Kalonzo, tumesema tutakuwa tunaita yeye David. Na ujue David aligonga Goliath, alikuwa na nguvu mingi, mawe moja na Goliath akaenda 2027. David Stephen Kalonzo Musyoka atatupa mawe gani? Na Goliath atafanya nini? Hata kama amepanda miti kule, Zakayo atafanya nini? Yu Mbũĩ aweta kĩvũthya kya atongoi nĩkyo kĩtumĩte mbaĩ ya Mũkamba ĩtaumĩla kuma ĩvindanĩ ya tene. Na atongoi aingĩ ma ĩlembeta Ũkamba maĩthĩtwe maendanĩa ũseo, na nĩ ĩvinda ĩla maĩlĩte ũvĩndũka na kũnengane ndaĩa. Vaa imenda atongoi onthe kũnenga ala asakũe ndaĩa kaũndĩnĩ syonthe sya Ũkamba, na mũno kaũndĩnĩ ya Masakũ. Na tweethĩa thĩna witũ ũmwe nĩ kwĩthĩwa atongoi maitũ kuma historia ya Ũkamba yoombwa, ĩvinda ya Ngei, ũmae wakwa, Amũlũ Mũtĩsya, Akĩlũta, Angilũ, Mũsĩla, Mũthama, kĩla twĩsĩ Akamba maitũ, atongoi maitũ, nĩ kaũ. Nĩw'o kana ti w'o? Na nĩ kaũ wa mũtongoi ayũkita ũla ũngĩ. Na nĩtũnaisye kĩndũ kyu nĩtwenda ũmina nakyo. Na yu nĩ vaa kwitũ, nĩneew'a MCA aweta. MCA engineer nĩwe MCA wakwa. Na ngĩkũna kura, nyie nĩnakũnĩie Engineer Vincent Mutie kura yakwa. Na nũndũ wa kĩtumi kĩu, nũndũ wa kĩtumi kĩu, nĩngwasya Engineer Vincent Mutie anewe kyaũ? Nĩkwĩthĩa kura yakwa ndyaaĩkya, nakũnĩie mũndũ kura. Na ekai nĩmũtavye, nĩneewie nthoni mũno vyũ. Aĩ mũndũ nzakũĩte, mũndũ tũsakũĩte, ũkũtũwakilisha, ũkwosa mavata maitũ nĩ kenda atwae mbee. Aithi mũkutanonĩ, na ona ndanamũtavya nesa, ndaneũkĩlw'a, anaũkĩlaw'a ngundi. Wĩaleana na kĩla kyatwaĩwe nthĩnĩ wa syĩkalo sya public participation nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, vata mwanya wa kũneena MCA wa kĩsio kya Upper Kaewa Vincent Mutie kwĩyĩelesya kwĩ ene nthĩ. Aiweta kana nĩ matambya mate maseo kwĩ ndongoi ila isakũĩtwe na syaĩle ũnewa mwanya syĩyĩelesye kwĩ ene nthĩ ala mainyuvie. Aingĩ aimenda atongoi ala maĩ kĩkalonĩ kĩĩ kũka kwĩtya ũekeo kĩsionĩ kĩĩ kya Upper Kaewa. Mũtongoi mũsakũe ndaĩlĩte kũvũthw'a. Na kĩndũ kĩu kya kũkũna atongoi, kaũ wa ngundi ũtongoinĩ, kĩndũ kyu nyie nĩngũkĩumanĩa va. Kana inyw'ĩ mwenda atongoi makakũnana, mũkew'a Mbũĩ nũkũniwe, na atũlilwe kũũ, kũũya kũasa. Mwenda ũmbĩa mwetele ndũla kũũ kũngĩ vaa mũsyĩ. Na nyie nĩenda kwasya, nũndũ atongoi ala maĩ vau, engineer aikũnwa nĩmesĩ kana nĩwakũnĩiwe vau. Nĩ kenda tũi na mbee, nũndũ twaisye nĩtũũvoyanĩa. Nĩenda moke kĩsionĩ kĩĩ tũkomane namo na maimwĩtya ũekeo, na maimwĩa nĩ sorry, nĩtũnaũvĩtĩisye, na twatĩvĩtĩsya andũ ma Upper Kaewa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Muono wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti yĩkĩĩthye nĩyaĩle sivitalĩ mũnini wa Muono kwa kũĩkĩĩthya kana ũvonge wa kũtethekea amwaitũ nĩwambĩĩa ũthũkũma. Maiweta ũvonge ũũ ta wakwamie o ĩvinda ya mbee ya ũtongoi wa Ngavana Julius Makau Malombe. Ene nthĩ aa ĩngĩ nĩmaweta kana ũvonge ũũ waseũvw'a amwaitũ ta makatetheka vanene kwa oyu, mailasimĩka kũtambũka mĩendo mĩasa kũkwata ũiiti, na mũno ĩvindanĩ ya kũthyũmũa. Lina Mũsangi na kĩĩo kya ene nthĩ ma Muono. Ũneena na kameme kaa, mũtongoi ũsu nĩ mũtongoi wa mũika kĩsionĩ kĩĩ nĩmakũlya ĩngĩ sivitalĩ ũũ ũvikie na kwĩyĩwa. Kwĩsĩla mũno mũno Ministry ya Health, ĩla ambapo kĩna CEO Musyoka na kĩna CEO Kamba manekie some changes vaa Mwingĩ na twona ũvandĩlĩku. Na nĩtũkwona andũ aingĩ mathũkũmĩtwe nesa, kana mwasya? Na pia nĩtũkwona ũthũkũmi ũsu wĩ mũlainĩsye nesa mpaka katika dispensary ila syĩ kũno ground level. Kĩla tũkwenda ũmakũlya pia mendee na kũmantha budget matũseũvye ta sivitalĩ tena ya vano Muono dispensary, wĩse kwĩthĩa meka fencing, na pia the maternity wing ĩla ĩvu nĩ kũthũkũma. Ti ũw'o? Wĩse kwĩthĩla amwaitũ ma vano ti lazima makathi ũthũmũa Mwingĩ, nũndũ kuma vaa Muono kũthi Mwingĩ vena mbili some kilometers. Wĩse kwĩthĩa matetheka. Lakini vau manekie ũvoo wa Mwingĩ, nĩmanakũnie mũseo. Nĩmaweta ta wĩna wĩkwatyo kana o mĩtũkĩ sivitalĩ ũũ nũũthi kwaĩlw'a. Nĩtũneewie mũyo mũno nĩ ngavana witũ atũngwa vo ĩngĩ, na twĩw'a mũyo nũndũ twĩ na wĩkwatyo sivitalĩ witũ wa Muono nũkũendeea nesa, na maternity ĩla wakĩte vala watilie no vo ĩũngamĩtw'e. Na twenda vala watilie endeesye, na otũminũkĩlĩsya, na otũetee manasi ala meũtũthũmũsya kũthi Mwingĩ, ĩla nĩ savalĩ ndaasa. O ta ũu nĩmakũlya silikalĩ ĩĩ o vamwe na ĩla ya katĩ yĩkĩĩthye kana malelũ kĩsionĩ kĩĩ nĩmaseũvw'a, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ĩvinda ya mbuanĩ. Na ta nĩ mwana youth, nĩ ndeleva, na nĩthĩnaa mũno ĩvindanĩ ya mbuanĩ, ta yu twendete ĩvinda ya mbua. Lelũ wa kuma Mbaa Moki kũka mpaka Nyanya kwĩsĩla Kĩvũĩ Muono, wĩthĩaa mathĩna maingĩ mũno. Na ve siasa syendee sya ũvwana atongoi, sya ũvwa ngavana, na ngavana nĩtũkũkũlya. O na we mũndũ ũkũvwa ũtũthũkũme, tondũ twosakũie, na ũndũ watũthũkũmĩte ĩla ĩngĩ, ithyĩ twenda ũthũkũmũ. Ũtũthovesye lelũ, sivitalĩ sitũ syĩthĩe syĩ nzeo, na ũkweka na mũndũ ũkũvwa. Na ve mũndũ ngũweta, kĩla kĩvata mũkua, na maũvwana, mwenda ũthũkũmwa kana mwakyata. Ithyĩ ngavana twenda ũtũthoesye mũno lelũ ũsu, na ve lelũ ũngĩ ũthaa umĩte vaa Langunĩ, ũkesĩla Kawala, mpaka Nyanya, bado lelũ ũsu ndũsovaswa. Na nĩna around myaka 4 ũtee ũsovwa. Na w'o ũthea lelũ ũsu twasũvĩwa, kana mwakyata. Na ve ũsĩ mũno ũtũthĩnasya sana sana mbua ĩw'a vaa wĩtawa Mwanya. Na ngavana ĩla ĩngĩ waĩ vo, watwathĩte, ũkatũsovesya w'o. Na twĩ na wĩkwatyo, ĩla ũnaĩ Nyanya ũtwĩtye kura, ũnatwĩie nũtũsyaĩĩsya vandũ vau. Kwoou wĩkĩe vitii mũno tũsũvĩe vandũ vau. Nyanya Tũngai, ithyĩ ĩmanja nzĩa ĩlũmĩte one constituency to another, ĩmanja nĩ ya kera. Kwoou pia MP, badala ya kwambĩa ũvũa ngavana, aĩle kwĩthĩla alokĩtĩte mbesa sya seũvya nzĩa ĩno. Nũndũ nzĩa ĩsu nthũku mũno, na ti ĩvinda ya vũe ngavana, kwasya ngavana kakinye Mwingĩ. Aĩle ũseũvya vala ũkũseũvya, nake ngavana nake ateko vaseũvya vala ũkũseũvya. Ta twĩkĩe kĩo kya mwanya, na kũndũ kũtesĩle kwĩsa kwĩana ũpie kwasovangwa. Kana mwasya ata? Kwa hiyo twendete mbuani wĩthĩla andũ motia ngalĩ mbaa Moki. So siasa sya kwasya tũikwenda ngavana, tũikwenda kyaũ. Isu makũnĩae kũya Mwingĩ kana naku. Kana mũsyĩ kwa mũndũ. Ĩĩ, lakini mekete vano. Aĩ ndũitwalea na siasa sya mũthemba ũsu. Twenda ũthũkũmwa. Mũtavĩsye wambĩa kũoe kũũ nĩ ndũkasisye ũkĩvĩte ĩkalango. Nĩ ũkũlyo kwĩ mũvĩa wa ũiiti ungu wa ũtongoi wake Julius Makau Malombe mavikie kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwaĩlangwa na mũno isio sya ndũanĩ. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Minista mũveani wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwaseũvya nzama yĩ mwanya ya kwĩka ũkunĩkĩli kũkonia ũndũ mũvea wa ũiiti kuma sub-kauntinĩ ya Masinga wĩyũmbanĩsye mbua ya El Nino ĩla ĩkwĩkwatiwa kwambĩĩa kyumwanĩ kyũkĩte. Yumbya aineena kana aneena kavinda kala watambũka sivitalĩnĩ mũnene wa Masinga Level 4 kũkomana na athũkũmi mevo, matakĩtalĩ na atetheesya moo kũneenanĩsya ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ũiiti kauntinĩ ya Masakũ na ũndũ matonya ũthĩnĩkĩwa. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, minista mũveani wa ũiiti kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwaseũvya nzama yĩ mwanya ya kwĩka ũkunĩkĩli ũndũ mũvea wa ũiiti sub-kauntinĩ ya Masinga wĩyũmbanĩtye mbua ya El Nino. Twĩ na committee twa form vaa sub-county ya Masinga, nĩ kana sub-committee ĩsu ĩtongoew'e nĩ Masinga sub-county public health officer, medical officer of health, nĩ kana nĩmekũũngamĩa kũsisya ũndũ twĩyũmbanĩtye nũndũ wa El Nino, na ataalamu ala meũsisya El Nino metũtavya kana kũũ Masinga na Yatta, kana mbua yaua ya El Nino, nzoka ila syĩkalaa maimanĩ nikuma syũke ũvulana na andũ na indo. Kwondũ ũu, wĩto wa ngavana nĩ kana andũ asu, andũ maitũ ala mathũkũmaa kũu masivitalĩnĩ, nĩ lasima tũmanenge ndawa sya ũsanza andũ ala matonya kũumwa nĩ nzoka, na indo nĩsyaĩle nasyo ũsanzwa nĩ kana twĩyũmbany'e ĩũlũ wa kũkitana na El Nino yatũvikĩa. Kĩndũ kĩla kĩ groundinĩ. Kwondũ ũyu wĩa ũũ nambĩĩa nĩkũnĩte sub-county itatũ. Nĩnĩkĩte Kalama, Masakũ na Mavoko. Na ũmũnthĩ twĩ Masinga, Yatta, na tũiminĩa na Mwala. Na ĩndĩ tũiweta vala vangĩ tũũthi ũnĩ. Nĩ kana tũ make sure kana naitũ nĩtwatiũũka kũla kwĩ mwananchi. Yumbya aineena kavindanĩ kala evikĩte sivitalĩnĩ mũnene wa Masinga Level 4, na akomanĩte na athũkũmi kĩvathũkany'o mevo matakĩtalĩ, maneenany'a ĩũlũ wa agenda ya ngavana Wavinya Ndeti ĩũlũ wa kĩsio kĩĩ, o vamwe na kwĩka ũkunĩkĩli wa mathĩna ala me sivitalĩnĩ ũyũ. Ke sivitalĩ ũũ wa Masinga, tũsisye mathĩna ala matonya kwĩtha me sivitalĩnĩ, na tũimaetea ũhakikisho wake wa kana maũndũ make no atatũ ĩũlũ wa healthcare. Ũndũ wa mbee nĩ kũhakikisha kana myako ya masivitalĩ nĩyanewa kĩpao mbele. Ũndũ wa kelĩ nĩ kũhakikisha kana ndawa nĩsyanenganwe ila sikwendekana masivitalĩnĩ. Na ũndũ wa kana nĩ kũhakikisha kana athũkũmi ala mathũkũmaa sivitalĩnĩ namo nĩmasiw'a mĩkalo yoo. Katika ũvande ũsu wa ndawa, ti ndawa syĩ syoka, nĩ syĩndũ ila ingĩ itetheeasya ũiiti ta mbaa X-ray na CT scan. Sivitalĩ ũũ wa Masinga, tienda ũmũtavya kana nĩtweethĩa kana o ũndũ ngavana ĩtũtũmĩte tũsisye kana kũingwa CT scan na kũingwa X-ray, na andũ aingĩ akina mama mooka sivitalĩnĩ ũũ matũmawa Matuu kana Masakũ makakũnwe visa. Maũndũ asu nĩtũũthi kũshughulikia, na twĩmũtavya kũithi ũvika mwei wa mbee ũtavikĩte, nĩtũkũ make sure kana equipment isu nĩsyaetwe sivitalĩnĩ ũũ wa Masinga, nĩ kana andũ ma Masinga matethekee vaa kwoo. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩw'ũ, nĩtweethĩa ve na thĩna wa kĩw'ũ, na nĩtũũthi tũneenany'e na ngavana tũisisya, nĩenda ũmũtavya kana kũivika January, sivitalĩ ũũ taps syake sya kĩw'ũ nĩsikwĩtha syĩ na kĩw'ũ kĩtĩkĩte vo. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyũmbanĩsya mbua ĩla yeteeletwe ya El Nino kenda kwĩtha matonya kwaĩlya nĩma o ũndũ ũmwe na ũketha kĩw'ũ. Kwĩanana na memba wa mbunge ya Makueni kuma wodinĩ ya Ngumo, Mũthiani Mwangangi, nĩ kana ekali ma Ngumo na isio sya Kibwezi na Makĩndũ maĩlĩte kwĩyũmbanĩsya ngetha nzeo, kũu aiweta silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyĩyũmbanĩtye kũtetheesya nthĩnĩ wa ĩmwe ya mĩisyo ĩla yĩtonya kũkany'a na mbua ya El Nino. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti. Mbua ĩĩ ya El Nino yĩkwatĩwe kũkany'a na kĩuutani kingĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. MCA wa wodi ya Ngumo kauntinĩ ya Makueni, Mũthiani Mwangangi, nĩwendaa ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmesũvĩana na mbanga ila itonya kũkany'a na mbua ĩĩ vamwe na kũĩkĩĩthya syana syoo nĩ nzũvĩku. Ĩvinda yĩĩ mbua yũkĩte, meyũmbanĩsye mbua ĩno yĩtw'ĩka nĩ mbua mbingĩ ya El Nino, na kĩla tũasya na andũ maitũ meyũmbanĩsye kũvanda kwa wingĩ, ũndũ mbua ila ivĩtĩte tũyĩthĩtwe tũiketha kĩndũ, lakini ĩvinda yĩĩ nĩtwĩkwatisye kũketha nũndũ mbua nĩ mbingĩ. Kĩla twĩ andũ mesũvĩe nũndũ mbua yĩtha yĩ mbingĩ, masũvĩe syana nũndũ syana syĩtha mĩsyĩ, nĩ kenda wĩsĩthĩa tũinakwata mbanga ithyĩ ta kũu andũ ma Ngumo, nũndũ kwĩ mbũsĩ na kwĩ syĩndũ mbingĩ, nĩ kenda wĩsĩthĩa kwĩnetha na mĩisyo. Ĩũlũ wa kĩĩ, Mwangangi endaa ene nthĩ kwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩma kwa wingĩ nĩ kana kwĩyĩkĩĩthĩsya ngetha na kwĩvathana vyũ na nzaa. Kĩla kĩndũ twakũlya andũ maitũ nĩ mavande, metĩkĩle kũvanda, nĩ kenda mbua ĩno nĩtwĩsĩ tũketha, nũndũ kũu kwitũ kwĩthĩwa kwĩ mbua itatũ ta inya tĩtela ũketha, lakini nĩtwĩsĩ mbua ĩno yaua ĩtũketha na nzaa ĩithela. Kĩla kĩngĩ twakũlya andũ kana mũndũ ethe na mbeũ mbingĩ, atetheesye ũla ũte nayo, na ithyĩ ta silikalĩ ya Makueni, ithyĩ kũu kwitũ Ngumo twĩ na mbeũ twĩnengana kwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte, na twĩnengana mbeũ ĩvinda yĩ ĩsele. Kwoou kyumwa tũkĩte, nĩtũnengana mbeũ, nĩ kenda wĩthĩe andũ mambĩĩa kũ prepare mĩũnda yoo, andũ nĩmavandaa, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ngewa ya nzaa nĩyeka ata, ngewa ya nzaa nĩyathela. MCA Mwangangi ũngĩ aiweta mĩvango ta ĩminĩte kwĩkĩwa nĩ silikalĩ ya Makueni kũĩkĩĩthya ene nthĩ mayo nĩ asũvĩku ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua ya El Nino. Kĩla ngwenda ũtavya andũ maitũ ta silikalĩ ya Makueni nĩyũmbanĩtye nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩyasiĩa mbanga syonthe sya mbua ĩno ĩkũwetwa El Nino kwa nzĩa ila syonthe nĩ kenda wĩse ĩthĩa andũ maitũ mainakwata mbanga mbingĩ sya kana maafa ala mekwĩtha meũtarajiwa. Na ĩla silikalĩ ĩendee na kũemphasize kana mbua yĩtha yĩ mbingĩ, na yĩtha yĩ na kĩw'ũ kingĩ, na yĩtha yĩ na syĩndũ mbingĩ. Kwoou twĩe andũ maitũ mesũvĩe nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩkwetha kwĩ kũseo. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ngusanĩsyo katĩ wa atandĩthya ma kũthyũũkya syĩndũ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩsiendee na kwĩkinyĩĩa kĩla mũthenya, vala amwe ma atandĩthya maendee na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nũndũ wa kũmakũĩthya kũla manatwaĩĩsya ũtandĩthya na kũema ũmony'a kũndũ kũngĩ kwa ũtandĩthya woo. Ũu wĩũka ĩtina wamo kũtwaĩĩsya kĩkalo na atongoi ma silikalĩ ĩno, ĩndĩ kĩkalo kĩu kyaema ũsyaa matunda, vala yu atandĩthya aa maendee na ũtalany'a wasyo kĩla mũthenya maivenwa syĩndũ syoo nĩ maovisaa ma inspectorate. Daniel Mwongela na livoti ĩno kwa wĩthĩano. Atandĩthya aa meelesya kana kuma ĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yaumisye mwamũlo wa mavetwe malelũnĩ, methĩĩtwe mathĩnĩte mũno, maovisaa ma inspectorate maimavena syĩndũ syoo ila matesaa mbaa matunda, na aingĩ moo kwĩtha makũnĩkĩte mũno kĩ-viasala. Mwakwa nĩ vaya nĩteaa vaa ũu level 5. Na vandũ vu ve na thĩna mwingĩ mũno. Twĩkilye o twavanga o na tũkwete a moko. Tũyũka tũivenwa mbaka mĩtunda ĩla yonthe twĩũĩte. Na tũyĩsĩ yu twavenwa tũithi ũnenga syana syaũ. Nĩtũkomboete nyũmba, twĩ na syana syĩ sukulu syĩtw'a tuition, twĩ na syana syĩ mũsyĩ syenda ũya na tũi na kĩndũ. Na ithyĩ, vai vandũ vangĩ tũtonya ũteea. Ĩngĩ maiweta kana ona ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ kũtambũka masokonĩ aa, nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo wa thĩna ũũ, vai na ũsũngĩo ũnesa kumĩla, nũndũ ona ĩtina wa kĩkalo kĩla manetĩtwe, naakwata ũsũngĩo wa kũtũa. Na ĩla kwathũkie, tatw'ĩka tĩyĩkwendeka vau, tambĩĩa ũta tĩkwete. Tauma vaa twathi kwa ngavana. Ngavana atwĩta meeting. Mũthenya ũla kwathokoanie sokonĩ, masya nithyĩ tũmanangĩa soko. Ithyĩ tauma vu, twauma mũthenya ũla tũnatiĩte, twathi kwa ngavana. Na yu tweteele ngavana oke, atũtũmĩa mũndũũme. Na mũndũũme ũsu ĩla ũnookie, alea ũkwatĩanĩa naitũ nũndũ wa ũneeni wake mũthũku. Atwĩa ndatwĩtĩkĩla vandũ ona vamwe. Kĩndũ. Teewa ĩtũ itũtũlũlye tĩkuĩte. Na ĩla tũneeiwe kũtũlũlya kũi na ũndũ tĩĩ tĩkatũlũlye. Ithyĩ twambĩĩa o kũtũlũlya. Na yu tauma ku ũmbanonĩ o tĩtũlũlĩtye. Ngalĩ yĩyũka ĩyũngama, etha nĩ ndoo yakwa ya meloni ngwete. Ndivenwa moko, ĩisembw'a kwa kanzũ, ũtukũ saa 11. Aya, nasya eka nĩngathũmũe yu saa 3 ĩsyavika. Ndivika vau nĩvangaa, nĩiĩte o ĩla ndoo ya meloni. Ĩyũka ĩkuwa ĩngĩ na tĩ saa 3. Yu ĩ, ndoo ĩsu ya meloni ĩ, vai ovisi mũvingũe, yatwawa va saa 3, kanzũ kwĩ kũthũkũma ũtukũ na mũthenya. Yu maikũlya mavathĩwe masaa ma ũtesa na kũeka ũthĩnw'a nĩ maovisaa ma inspectorate ala methĩĩtwe mayosa syĩndũ syoo na kũmasiĩĩa kũtwaĩĩsya ũtandĩthya. Kethĩwa nĩmũtonya, tũnengei masaa ma ũteea vaya, nũndũ ithyĩ tũi na ũndũ ũngĩ tũtonya ĩka. Na ala ũkũlya, uma mũnenge masaa na mwĩvenwa syĩndũ naũ? Twĩvenwa syĩndũ nĩ kanzũ. Twĩkilwe o tũvangĩte makoka makakua. O tũkwete na kw'oko makoka makakua. Tũkaĩwa yu twĩthiũwa ĩngĩ, twĩthiũwa ĩngĩ na kyaũ? Kwoou ala ũkũlya mamũnenge masaa ma ũthoosya naaũ? Nĩ silikalĩ ya kaũnti kana nũ? Kwoou akaũnti, etha ĩvatonyeka, tũnengei masaa ta saa 12 kana saa 10 ki. Tũthooangye tũkwate o lĩu na tũikwata tuition sya syana. Na tũnaendie kwonw'a kũũya ĩtina kĩlinda na kũyĩthaa mũndũ o na ũmwe. Taitewa tũteeae vu. Twai twekala vu mĩthenya ĩlĩ twalea ũta kĩndũ. Taumaalũka tewa tũmanthĩwa tũmesa. Tũmesa tathi kwonw'a mesa sya andũ mooka matũkũa. Yu matũkũa ĩ, twewa tume tũmesanĩ twene, na ala angĩ me vu. Yu kumaalũka ĩ, yu taumaalũkya kaindo kaitũ nĩtĩkwete. Ithyĩ tũyĩwa twĩ kĩwanzanĩ kwa matatũ. Kwa matatũ tĩthi tĩkeke ata na tũyĩũta matumbĩ, tũi kĩndũ kĩngĩ tũũtaa twĩka ata? Ngusanĩsyo katĩ wa atandĩthya aa maũsũlũlya syĩndũ na atongoi ma silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ syĩthĩĩtwe syĩ vo yu kwa syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo, vala maendee na ũkũlya mavathĩwe masaa ma ũta syĩndũ syoo na kũnewa mwanya sokonĩ nĩ kenda mathoosye ta andũ ala angĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Dan, na twĩkwatĩkana ngusanĩsyo isu nĩsiũvika mũthya na atandĩthya asu maitetheka nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ ndatĩka o nini. Na ndaendete ũtũmani ũmwe, ve mũndũ wĩtawa Deacon Ndaka easya, Mbũĩ eke eka ũvũthya mũsumbĩ tafadhali. Na ĩndĩ maũtũmani maku ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kwa oyu matukanĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Unakuwa mji wa Bwana. It will be a place of revival. It will be a place of miracles and signs and wonders. Kitui, behold, restoration is coming to you. Pastor Wilfred Lai, in conjunction with Kitui Pastors Fellowship, invites you to Kitui Big Crusade to be held at Kitui Stadium from the 12th to the 15th of October this year, from 4 p.m. to 7:30 p.m. When you make wrong decisions in life, you will end up in hell. God has sent me to you to tell you, this is the time for you to repent, that you turn away from your wickedness and turn to God. Tuachane na watu waendelee kuteswa na wachawi, ama tumalizane na wachawi. Wengine wanatumia uchawi kufanya biashara. Your time is up. Ĩvinda yaku yĩyathela. Come, let us plunder hell to populate heaven. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea kwondũ wa kũtambĩlya nakwa, tũnamba ũsonga na mbee na maũvoo. Nĩndosoma motũmani elĩ, ve mũndũ kwasya nĩ Catherine kuma ũtũinĩ wa Ndovoinĩ, Mua Ward. Nĩtũũthĩna nĩ kĩw'ũ, mwa ngavana ew'e kĩĩo kyu, oke atũseũvĩsye ndovo ĩla yaanangĩkie. Yuyu mwai nĩwathela, ngavana Wavinya Ndeti ew'e kĩĩo kyu. Na ĩndĩ twĩkwatya kana ngalĩko ĩsu nĩmeũthĩnĩkĩwa thĩna ũsu wa kĩw'ũ. Twĩsonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi nĩyanyaĩĩkya mbeũ ya lĩu wa indo kwĩ aĩmi ala maĩmaa lĩu wa indo kauntinĩ ĩsu. Aĩmi mbee wa 1637 nĩmo mekwĩkwatĩw'a kũkwata mbeũ ĩno. Kĩeleelo kĩnene kya ĩseso yĩĩ nĩ kwongelanga ũsyaĩthya wa yĩia o vamwe na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma mĩĩle nĩmathingĩlĩlwa. Caleb Kyalo na ĩ ngewa. Ikundi 71 ila syĩ na aĩmi ma lĩu wa indo wa mbaa nyeki nĩmeũkwata mbeũ ya nyeki ya kĩlo mbee wa 10,000 sya kũvanda mbuanĩ ĩno yũkĩte kuma kwĩ silikalĩ wa kaunti ya Makueni yĩ mwamba na mũvĩa ũte wa silikalĩ wa FAO. Akĩneena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote ĩvinda ya kũnengane nyeki ĩna ĩkw'e kwĩ ikundi isu, minista mũvĩanĩ wa nĩma, ũĩthya wa indo na makũyũ silikalĩnĩ ĩno ya kaunti ya Makueni, Joyce Mutua, nĩwasya kana nyeki ĩĩ ĩnaĩkw'a kwĩanana na ũndũ ĩtonya ĩka nesa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ta kũla kũmũ na iĩmanĩ. Tũvangĩte kĩla mũkũlĩma wĩse kwĩthĩa nĩwavanda eka 2 sya nyeki nĩ kana wĩse kwĩthĩa lĩu nĩweethĩa wĩanĩte wa indo. Tũtaketĩte aina tofauti tofauti sya mbeũ ya nyeki, ila ve Boma Rhodes, ila ivandaa imeaa kũu ngalĩko ya ĩũlũ, na pia ve Senchras ciliaris, ila imeaa ngalĩko sya ĩtheo kũla kwĩthĩawa kwĩ kũmũ, ngalĩko sya Kathonzweni, ngalĩko sya Kibwezi East, Kibwezi West, nĩkw'o tũpangĩte tũkavande mũthemba wa pasture seed ta Senchras ciliaris, kana mbetwa, na ila tũsyĩtaa ndata kĩvumbu nĩsyo imeaa ku, na ve ithi tũsyĩtaa Boma Rhodes tũvangĩte ikamee ngalĩko sya ĩũlũ, ngalĩko sya Kaiti, ngalĩko sya Kĩlome, ngalĩko sya Mbooni, na pia ve ĩno tũmĩtaa sugar grass. Sugar grass nĩ mũvea wa nyeki ũmeaa kauntinĩ, kĩla kaunti, ngalĩko syonthe sya kaunti tũwĩtaa sorghum, na nĩ mũseo mũno kwa protein content. Kwoou nĩtũvangĩte wĩse kwĩthĩa akũlĩma asu yu nũndũ nĩ ĩvinda ya kũvanda, mavande, na besides kũvanda kũla mavandaa nyeki, tũi rehabilitate our grazing lands. Joyce nĩwatũmĩa ũthei ũũ kwenda aĩmi malike ikundinĩ, nũndũ nĩvo silikalĩ ĩtonya ũmona na mĩtũkĩ na ĩkamatethya, ayĩkĩĩthya kana imwe wa ikundi ila syũkwata mbeũ ĩno nĩ sya amũika. Vethĩawa ve vaseo mũno ĩla akũlĩma methĩwa me kĩkundi, nũndũ ona twavikĩa mafundisho, wĩthĩawa nĩtwamavikĩa ĩmwe, me vamwe. Kĩkundi kya andũ 30, andũ 20, andũ 40, wĩthĩaa ve laisi vyũ kũmavikĩa. Kwoou nĩkyo kĩtumi twĩthĩaa tũ encouragĩte akũlĩma methwe me ikundi. Ona twavikĩĩa kũta kũ aggregate na marketing, it becomes easier ĩla me ikundi. Kwoou wendi ũla twĩ naw'o nĩ akũlĩma malike ikundinĩ. Support ĩla ĩkũka kwa government, ona grants na loans, ikesĩlaa ikundinĩ, ti kwĩsĩla individual farmers. Kwoou kĩla akũlĩma malike ikundinĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwamavikĩĩa vau nesa. Ikundi ii syĩ nthĩnĩ wa wodi syonthe sya Makueni syĩ 30. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Atwai ma bodaboda kauntinĩ ya Embu nĩmatetheesya mũsyĩ ũmwe ũtũinĩ wa Kĩbũgũ kũmumaasya ũmwe wa mũsyĩ ũũ na ũla mwĩĩ wake ũnasiĩĩtwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kenyatta University kwa ĩvinda ya myei 5 kumana na mbĩlũ ya silingi 450,000. Ene mũsyĩ ũũ mainavitha ũtanu woo kavindanĩ kala mathokewa nĩ atwai aa ma bodaboda mũsyĩnĩ kwoo na kũnengane mbesa ithi kwĩ ene mũsyĩ, na vala meũweta ta maĩ maaisye wĩkwatyo ĩtina wa kwĩtha na syathĩ sya kũkolany'a mbesa na ila syĩthĩĩtwe iyĩemela. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Mũsyĩ wa mũtũtia David Mathenge, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 73, mayĩĩ matonya kũvitha ũtanu woo ĩtina wa akũni ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Embu, o vamwe na andũ angĩ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya kũkwata 450,000, mbesa ila syĩthĩĩtwe itumĩte mwĩĩ wa mũtũtia ũsiĩwa sivitalĩnĩ mũnene wa kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kenyatta University kwa kĩlungu kya myei ĩtano. Na bwanangu anaitwa David Mathenge, aligonjeka ugonjwa wa kansa. Akagonjeka siku mingi sana. Alikufa tarehe 20 mwezi wa 6. Tukaketi, tukapanga siku ya mazishi, ya maombolezi. Tukaendelea na maombolezi, na maombolezi, na maombolezi. Mwezi ukaisha. Tukikaa chini na mwili wakwa ule, mama nani, Morris. Tukapanga hapa tutaandika barua, tupelekee wakubwa wetu wenye tulichagua. Tuone kama watatusaidia kwa hiyo kifo. Tukatoa nyingi sana pale kwa Kiremo. Tukapeleka town. Kila ofisi yote, yote, yote tuliingia, yote. Hakuna kupitisha hata moja. Tukaacha tumepeana kila ofisi. Tukatoka, tukarudi kwa nyumba. Tukangoja barua, hakuna, hakuna hata moja iliturudishia. Yote ikapotelea huku. Ene mũsyĩ ũyũ meweta matambya moo ma kũmantha mbesa ithi sya kũĩva ngalama ya sivitalĩ ta methĩĩtwe mayĩemelaa ĩtina wa harambee kauta. Tulikuwa tumefika mahali tukashindwa na kungoja. Tukaona, wacha tu tukae, tungoje Mungu. Tukashindwa, kwa nini mtu wetu anakaa mochari miezi mingi hivo? Mingapi? Miezi 4. 4 bila kusaidiwa. Tukafika mahali tukachoka. Si ndio tulianza tu kufanya hiyo harambee. Tukafanya harambee, tukafanya harambee. Na harambee hakutoa kitu. Inakuja lakini natoa kitu kidogo. Tukafanya harambee hiyo wiki tatu. Sunday, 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 Sunday ikiwa imefuatana. Na hakuna pesa. Unaona anakaa miezi 4 huko. Huyu ni wa tano. Na kuna watu tumechagua na hakuna kutusaidia. Tukaona, wacha tu tutafute nini, pahali pengine. Mungu akateremka. Akasaidia mtu mmoja wetu. O kavindanĩ kau, mũũngamĩi wa bodaboda Ken Java nĩwamenda atongoi kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya maũito ta aya yĩla mamekũmbĩla ene nthĩ. Nake mwene kĩvĩla wa bodaboda aimenda ene nthĩ kũnenga wĩa wa bodaboda ndaĩa. Yangu na pia uendeshaji wangu wa bodaboda, na pia ile pesa tuliweza kujumuisha pamoja ikaweza kufika 450,000, ambao sasa hivi kesho tunaamkia hospitali ndio tuende tuclear hiyo bill. Like, tuko na viongozi wetu, na kama venye umesikia mama akisema, viongozi walikuwa wanajaribu kuitwa na hawakuwa wanajifikisha kwa hili familia. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha sana, na tunawaambia viongozi wetu, tafadhali, vitu kama hizi zikitokea tena, ni mzuri juu tuliwachagua ndio muweze kusimamia zile familia ambazo hazijiwezi. Mimi naweza ambia the entire community, ukiona mtu wa bodaboda mpende zaidi, sababu haujui kesho labda shida yako itatatuliwa na huyo mtu wa bodaboda kuraise alarm. Na it's an indication pia kwa viongozi wetu, sisi watu wa bodaboda tumetoka level ya kuweka mikono tupatiwe. Saa hii pia sisi tunataka kuwa kujumuishwa kwa kila jambo lenye linafanyika kwa community, sababu bodaboda pia ni biashara na bodaboda ina play part kubwa sana pia. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩtiana na Mũsaũ tũkwatĩanĩe na Angelina Mũsee vala ũkũtũelesya kana ovisaa mũnene wa nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, Twalib Mbarak, nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩyoosie kĩtheka kya silikalĩ kya eka 1 na kĩla kyatavĩtwe kĩsionĩ kya Chale, kauntinĩ ya Kwale. Mbarak easya kana kĩtheka kĩĩ na kĩla nĩ kya lato wa silingi bilioni 1.2 nĩ kĩmwe katĩ wa itheka ila silikalĩ ĩendee na kwĩkĩa kĩthito kũsyosa kuma mokonĩ ma avenani ma itheka. Angelina, tũelesye. Kĩsio kĩĩ kya kĩtheka kya Chale Island kauntinĩ ya Kwale nĩ katĩ wa isio imwe na ila syetae atalii na kwaĩlya maũndũ ma ũkwati kauntinĩ ĩsu, vala ene nthĩ makathĩa vanene mũvango wa nzama ya kũkitana na ũlũsani EACC yĩ mwamba na mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kwathana kũete maovisaa ma volisi kũsunga kĩsio kĩĩ. Nina furaha kwa sababu ni mmoja wa wale ambao walikuwa kotini, tumehangaika sana kwa juu ya hiki kisiwa. Nina furaha kuu kwa kuwa wale tulioshirikiana nao kama mawakili na serikali kufikia mpaka leo kiasi cha kwamba ushindi tumeupata. Mimi kwa kusema kweli, hii siku ya leo ninaona kama nimezaliwa leo, sababu hii sehemu ilikuwa inatuliza sana. Nashukuru serikali ilivyokwenda mbio akatupatia hii sehemu yetu. Ninatoa shukurani. Sasa hichi kiwanja kimerudi kwa community, na tunawaomba watu wa KWS, gavana na serikali yako mchunge, manake wale waizi wa ardhi bado wako. Si ati walifariki ama wameisha, wanaenda underground. Wao tabia yao kama mamba. Mamba mto ukikauka, inaenda kujificha kwa pango, inakula ile mafuta ya mkia yake polepole, maji yakirudi, inaanza vituko. Twalib Mubarak, na ũla nĩ CEO wa nzama ĩĩ ya EACC, nĩwaweta kana nĩmakwatie isio syonthe sya kĩũtalii na ila itonya ĩthĩwa ing'etwe nĩ kana mavikĩĩe itũngĩĩa, vala ngavana wa Kwale Fatuma Achani wakathĩĩa vanene mũvango ũũ, aweta kana vena vata wa itheka sya kĩũtalii kũsũvĩwa ũndũ vaĩlĩte. Kuna ardhi nyingi ambazo kuna fake titles. Sasa hivi, wawekezaji haramu ama bandia ambao wameshika titles wapo ndani ya kaunti hii, na tuna imani Chenze Ranch hivi karibuni pia EACC mtatupatia jibu. Na tunashukuru tena Kisite Mpunguti pia imerudi ndani ya kaunti ya Kwale, na tunatarajia pia Kuranze kuna ambao pia wako na fake title, pia tunatarajia pia iweze kurudi kwa himaya ya kaunti ya Kwale. Kwa hivyo, gavana, senator, wakubwa wa KWS, wananchi, ukitaka kupigana na corruption, wananchi pia muwe ndani katika hiyo vita. Lazima mchunge hizi viwanja vyetu. Na gavana, umetaja viwanja vingi ambavyo umesema kuwa viko na hati za gushi na zilipatikana kwa ubadilifu. Kuna hii ranch inaitwa Chenze Ranch. Chenze Ranch ni 32,000 acres. Eka 32,000 watu wamekuja kuchukua na kusema hakuna watu, hakuna nini, na kuna Waduruma pale, Wadigo nini wako pale ndani. Watu wametoa title. Hii tutaifuatilia polepole, na hiyo ardhi inshallah itarudi kwenu. Mubarak nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ na mũvĩa wa ũsesei kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya kana vaiĩ kĩtheka kĩnavikĩĩa kwoswa. Ngavana wa kaunti ĩsu Fatuma Achani nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũkitana na ũng'ei wa itheka. Niwashukuru tena wazee wetu wa Kaya, wazee wetu wa Kinondo, wazee wetu wa Chale kwa ile juhudi ambayo mmefanya ya kuhakikisha misitu yetu inaendelea kulindwa, na niwahakikishie tu nikiwa gavana wenu, hii safari inaendelea, hairudi nyuma. Na niwaulize Wakwale wote, yeyote ambaye anatafuta haki yake ya ardhi asiende kinyume. Tufuateni sheria. Hii sheria imefuatwa na leo hii ardhi imeturudia. Ile mikutano ndogo ndogo za kisirisiri zile ambazo zitaleta tension kwa kaunti, mimi naomba nizikemee. Tusifanye mikutano midogo midogo ambayo italeta taharuki katika kaunti hii. Hii ni kaunti ambayo inategemea utalii, ni kaunti ambayo amani yake inaweza kutujenga sisi sote. Na kama Kenya Wildlife Service ambao ndio tunasimamia conservation katika nchi ya Kenya, niahidi kwamba tutakuwa na maaskari kwa kisiwa kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine sasa ataweza kuja kuingilia hii island tukishirikiana na County Government of Kwale. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Musee. President William Ruto nĩwavingũa kwambĩĩw'a kwa ũthũkũmi kwa meli nzaũ ya MV Uhuru 2 kĩsionĩ kya Kenya Shipyards Limited kũya kauntinĩ ya Kisumu. Ruto aineena nĩwamũkathĩa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nũndũ wa kwambĩĩsya ĩseso ya kũseũvw'a kwa meli ĩĩ mwakanĩ wa 2022 ĩtina wa meli ĩla yĩtwĩe vo ya MV Uhuru 1 kwĩthĩwa yaseũviw'e mwakanĩ wa 1966. For gracing with us your presence. Thank you very much, General Otieno. It is my intention that, unlike in the past, where nuclear estate and all the facilities put together by government are made available and they have no benefit no accruing benefit to communities and to counties. That is going to change. To the extent that our bottom-up economic transformation agenda recognizes the blue economy as a vital component of a sustainable national economic growth strategy, shipbuilding occupies an essential place in national development. The place where this event takes place is also highly important. We can all agree today that the Nyanza region is going to play a leading role in the bottom-up economic transformation agenda, not only because it typifies our national potential as a country, but also because it is endowed with the capacity to make unique contributions to growth and development. The region is an undisputed leader in the production of crops like cotton, rice, oilseed, sorghum, sweet potatoes, and its famous crop, sugar. We have invested in mechanization and extension services together with the revival of irrigation projects. Na mũthya nĩ kana ene nthĩ isionĩ sya Katuanya na Kamboso kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya atongoi kwĩsĩla MCA woo Julius Mũnyuoki asukume mĩlatĩ ya kaunti yĩendee ũmavikĩa na kũmatethya. Ene nthĩ aa meweta nĩmeenda ona ũunĩko kuma kwĩ silikalĩ sya mũtiũko. Kya vata vyũ maiweta ta meenda kwakĩwa sivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ, vala meweta nĩmanenganie kĩwanza tene na vai matambya maaoswa kwambĩĩa sivitalĩ ũũ. Na ĩndĩ ĩno soko witũ ndwĩ na kyoo, nĩtwendaa kĩwa kyoo nũndũ twendaa syoo ĩtina wa nduka syoo sya andũ na tĩthĩthĩa syĩ mbingĩ. Na nĩtwendaa kĩwa kyoo sokonĩ ũũ witũ. Na ũtheu ũyongelangwa nũndũ matangi tekya mavuti matanginĩ mausũa tũyonaa maveta wendi. Nĩmatonya ĩkala vu ĩvinda ĩasa me mausũu. Na ĩndĩ tĩyakĩwa sivitalĩ, twĩ na kĩwanza kya sivitalĩ, nĩtanenganie kwakĩwa sivitalĩ, na tĩyaone yambĩĩwa. Twĩ na thĩna wa sivitalĩ, nĩtwenda sivitalĩ. Ĩla mũndũ wawaa ona ũtukũ, twendaa sivitalĩ kwasokethya nĩtwaĩva transport. Saa ingĩ ndwĩthĩa mũndũ ũsu ĩwavinyĩĩwa nyũmba, atĩte na mbesa sya transport. Tĩthĩenda sivitalĩ, ithyĩ andũ ma Katuanya, kĩwanza kĩivo, ta ũĩiwe, tĩthĩenda sivitalĩ. Ĩla tawaa ũtukũ tũthĩnaa, ũkethĩa ndwĩsa ũkũnĩa taxi, ndwĩsa ũkũnĩa mũndũ wa motese, ũkaa ndwĩthĩa mũndũ ũsu ona vakuvĩ wakw'ĩĩa nyũmba. Tĩthĩsa ũmantha mbesa sya nini sya kwĩta mota, na saa ingĩ atonya ũwaa vatena, ũtena mindo, simũ yaku ĩtena credit, ũkethĩa mũndũ ũsu ĩmwathĩnĩka vu nyũmba. Mũthĩsa ũtw'ĩka ĩkwakya mũmũtwae sivitalĩ, ũthĩthĩa mũndũ ũsu nũvinyĩĩiwe imũvikya sivitalĩ ĩta wakw'a. Kwa ũkuvĩ mbaitũ tĩenda sivitalĩ. Ta mwĩkali wa Katuanya, kĩla ithyĩ twenda ũthingĩlĩla mũno nĩ sivitalĩ, nũndũ nĩtĩ na thĩna na ĩtumasya koti, na tenda tĩthũkũmwe, nũndũ vata witũ waĩ tĩnyuve, nũndũ silikalĩ sya mũtuũko syookie nĩ kenda ithũkũme mwene nthĩ ũũ wĩ kũũ nthĩ yu. Ithyĩ vata witũ mũnene andũ ma Katuanya nĩ sivitalĩ. Ĩsu yĩthĩĩtwe ĩ the biggest challenge kĩla tũkomanaa nakyo. Na ningĩ ithyĩ twakĩwa sivitalĩ na twathũkũmwa, tĩina thĩna, tĩtha tĩyĩanĩa. Mũvea ũla ũngamĩe ngewa ya ũsesei. Kũũ Katuanya kwĩna ũng'ei mwingĩ mũno, asa kũyawa every weekend, yaani kwĩminaa kyumwa kũtoyĩtwe. Kũu nĩtũkũlya andũ ala maũngamĩe ngewa ya ũsesei, either Tala Police Station, Kĩnyũi, ũkethĩa nĩmasesea mũno Katuanya, nũndũ nduka syĩtũlwa kĩla mũthenya, na andũ mena thĩna, andũ ma nduka mena wasiwasi, ona angĩ maekie ĩnũka, makomaa kũu ndukanĩ maikĩa kũywa. Kwoou insecurity ĩ ĩũlũ, masisye ũndũ matonya ũtũ. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩndĩ ndanamba kumaala, nĩenda kwamba ũsisya amwe ma maũtũmani menyu ala mwethĩwa mũitũma. Ve mũndũ ũkwasya, aki ngũĩ ya Kalonzo yumanwe nayo, nĩwe ĩthe wa Ũkamba mũtongoi. Ayũkĩla akũne Kalonzo, akũna Akamba onthe. Ũsu etawa Jane Mwĩkali ngalĩko sya Masakũ. Ũtũmani ũngĩ nĩ wa mũndũ etawa, kana yasya atongoi mesĩ ene nthĩ, mate asakũe peke yake. Asakũwa nĩwakwata kĩla wendaa atetheke vamwe na andũ make, na ngewa siithela. No ũla Mũvitilivai kuma Nthungonĩ kũya Mboonĩ. Nake ve mũndũ ũngĩ ũkwasya mbũĩ aekane na ndoto, ĩvĩndĩ yaema mbiti ngitĩ ndĩtonya. Nake ũngĩ akasya ngavana Wavinya athĩnĩkĩe atandĩthya asu ma Masakũ nũndũ mena thĩna, aingĩ nĩ ndiwa. Nĩ Mwĩkali Nyamai e ngalĩko sya Masakũ. Na ĩndĩ wa mũthya easya Mũtongoi TV, nĩ mũsyai kuma Masakũ, nĩkũlya CBC nĩ nzeo, ĩndĩ kana kaithi grade 7 kwĩthĩĩtwe na vinya nũndũ twĩwa tũwe loka ta lasima. Yo nĩkũlya ĩ, primary ĩtw'ĩkie mwa secondary, silikalĩ no ĩtethya ngalĩkonĩ ĩsu vatonyeka? Nĩtũvinyĩĩkie mũno. Na ĩndĩ nĩũkwate kĩoo kyaku nĩkĩkwĩw'ĩka nĩ silikalĩ na mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea wĩ mwanya kwa ala mandetheesya kwaĩlya ũvilingi. Evo Terry Mwende nũndũ wa kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu, tiwe nesa na ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.